Maulana jemaah yang tempat kita yang pasahatong pangasumusyoni bagasan sesadarion. Soksonima dihita nomor waktu si pembaran punta tu basi hobi. Soksonima boru pero bebere. Soksonima nang raja di hula-hula nami, sian di hula-hula naposo, sahak tu hula-hula namatua. Soksonima nang raja di hula-hula nami, marga tapunan dor saluna rasyat korsea. Raja nami usikop siapa kasitoron. Raulung mahidat tongan di bagas nami, tuinganan naun hubara di hami. Ima di dalam mengatong ijahalas minum aksi tio-tio do mangajuh nomor saudara las manjalo do mangkar air na hobar pulauli songoni ma bo wana mi tuhita saruhna upasa tami mardoman mauliane berdua di jadi pada tema kedua mau diadakan jodoh berhaji tentu menandai di bantuan yang manusia di bantuan di jalan langsung bertubuh menjalur pengaturan dengan hubungan yang sangat kuat berhidup antara kita doa Paraloni Munyata Ladong di Amor di Doma Raja ni Dongan Tunami Raja itu beri Kau Amerika Termumpul mati Raja ni Ulang nami Raja nami Dusipun yang kali daun Rakyat Malita itu Bukan yang membolehkan Raja Jogja di menurut dua makanya dalam kalau minum air video kalau manjalo ada ada mawar umumnya jalan awal berdulu kami mengajar kemudian kami orang ini
Marshal le dong on. Ulau dawang ma. So ni masya ka. Mo natin matutuwa di pasaro namin tuwa mo. Raja ni ang burung namin. Munggal tutu di pasata mo tutu di songai. Ringgit. Situ suara makdongan napurang banyak. Lapang itu tutu. Dongol saya lihat dua. Asaba kok tutu lemah alto. Itu dia atas pemilihan. Waras matutu ayo nama jalo. Tubuh masih kat ni dia bang saat itu di pasat tamu tibat tiar tuan. Saat mereka tukang gadian. Saat matu korporasan. Songoni mah ada sekan medok melihat itu amu. Si raja yang burnan. Jadi mau latih mak di Hapuna kita sebagai storo di nama cara pasokan seripeon anak ngami naga bihelamu boruna borumuna naga barumen nami minar hanami dan raja nami ulur mah kita tuh megas nami lama tuh baru bibir raja nami song ini Boleh aja. Mulai dengan di tahun sebelumnya, bisa tentu mengucapkan yang buruk. Jadi ucap itu kemudian ucap menghormatan di tahun sebelumnya. Yang tentu bisa kalau miris para mertu ogul ngorok, para anak pas itu guru kami do erana yang berguru ke di sana tangi yang buhita raja nami angget matuari namangi di keluarga na baru keluarga na bahagia na sida keluarga na kudame na las ni roha marhidai maraja nami dia sni rohatta mau lebih jumul hamir raja nami masuk perbudil terus maju ni para men nami las marone raja kan pung pung maru Terpasiku. Begak nasiam. Anak penenggawi harus manuhalang. Diri atau di era hukum kami, dulu ngapa mau saat betul saat betul. Bunga saat betul kali guru kami mau udah pembagian udah nampak sampai pembagian sampai bahwa Diri motor di YouTube baru di mau surandero. Kalau soalnya nang masa mga dia be simple do. Kalau ede aku kami dok tanya ini pasal tabi yang mau tuh hamura. Alani jumlah mahita maride nomor 300 sia. Rapon Tuhan Yesusi buka ulaonmu. Ibana parguru honomu bain ibana dongami hehe do modo.
Tuhan ni Tulahi mamadok marlas ni roha ma kamu kolat ni masahatna tapasada marwata martang yang mahita. Ali Tuhan jauh pada bata amanami nadi sombah kami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Bila pitami tangan nami di bagasan erenon pasahaton puji-pujian hamulaton roha nami tu adopanmu ala di luaso kami marlas ni roha di bagasan sadarion bui kami magudurhon anak don poruni huyam majalo pasu-pasu pardon saripeon sian tonga di huyami asim marwan Tuhan di keluarga naik baron ajari manasida tujuan narion asatuk nasida marsi halongan marsi urupan rap nasida makalah putih yang kena rekod di tonga-tonga ni permatang kau ni nasida tujuan narion gabi dauh hapuguson sian tonga ni keluarga nasida luas mai keluarga ni baron maranak nang marboru tujuan narion asatotong Tuhan martaba-taba lasni rohani nasida jala totong pasu-pasu ma akaluni nasida sigan pari asa marhitesiani Tuhan gabe saya marlasi rohana nasida madalami akaryari nanaing si pasahatong mudope umatotong na mga lehon roha na marsiatusan na marsirupan di bona ni hasuton nami marga si hobbing dohot marga tambunan asa bui nasida marsi pauniaunian di nama dalaton alat batak nami nauli naringgani gabe dalam nami ihilang mamuji pasangap guaramu na bade ali Tuhan coba di batak nami sudena otangan ni bona ni hasuton nami nasosahat gabe itu yang anon homat totong na mga ramoti dia galuk perlanan pada uma kaparmaran asa di bagasan haipason las roha sahat tu pohani sama dosa mengurangi tungtang ihu matanya pengdon namiom nadi sombau kami di bagasan gorenakmu Yesus Kristus Tuhan kami amin ulau nauli ulau naringganon hata maulate nami naboy nami Tuhan muna perhalado ni huriata do tuamang partita sunguni masak kami sa pona ni Jesus. Mau lihat Sa ma dihita na mardongat tubu do samudar na ibaho do di boru nami po na metue situ morang luban na ho sadarion nang buhan nami ma ulaw habatahon lima adan pamasu-masuni marhitaima asa pakai hami jo ulingon ngomonnya te ama gabe ma jadi jumolo ma alu-aluhon tuni bata ama anak dohotot di perbedia malate ma permusik kami alu-aluhon ma tuamat Teresa inata soribada dohot naliat na dulu tangan do potohon ujungna jari-jari 10 marsiga jangan-jangi di hamuna kamat Teresa do inata soribada do salhuna di hula-hula nami raja nami aitun dia hami dinahurang mangulahon aga adat di bagasan sadarion jumulo mahami to hamuna salhutna marsatabi marhitaima asa marsoba hami to amat Teresa do to kamat Teresa inata soribada badamang ma kodang somba-sombai asal lihat penggabian lihat manang parhorasan diulaun pangasumasuon di bagasan selerion asa binuak mata nu lihat binatu bingko pasu naik kami mana lihat saluhuna ruparan nu punami lo boru nami saluhuna tuhatta mana masu-masu badam magodang lihat
do tanak ni badison lasma rohani beda lasma itu dia teh mana ngasih dia pernah terpatu panami ate di hamuna bona suhut baima sial las ni rohanami do separbu ni tangan nami jadi tujuh lima kita pasal sudah ni rohanami hami tu baromain nami do tanak nami baima godang mermemi Hadal si Tutu marohon nami asa si Titi masih kopang kolang-kolang matong pangarahuna otik sesadian na buta pasak nami bibityon seorang upah itu daunnya terperbeta doang si batang si kodina ulang pas muna amang bau nami Jadi nasongan dia pernah buat tempat kami raja nami si Titi si kopang kolang-kolang pangarahuna otik sesadian be buat mamang bau pas-pasuna di panggung nami ope terus marwata denak pola memang kali ada. Tapi Ban majo musik tahok patunya.
raja ini ulau sadarion batu hatta mamangkoi pas-pasuna. Saya hata di situ dua. Asal yang nomor hal tu mana gajah di Robian. Foras kami selalu hula-hula bulan madalo. Sopan berasa muna maribat dekat debat terpasak debata di hamuna amang borunami nama ngalian. Asal bangga si tiu takas padu butuh hasahatan. Hula-hula sima juta tulang narubut dan manangat tua di bangarna tulang nami rumah pea si pitu ama bona tulang siringo-ringo si pitu ama bona nyari siringo-ringo si pitu ama hula-hula naboso dan tua di bangarna hula-hula namar tinuruhun sinaga simbolun lubang gaul dohot sinaga pasatami mapartikanot hamuna akara Buru. ya beraja nami. Jadi, adong no itu akan tulang muna boraspir. Hatari boraspir dono nami firma poki babaur pasaluman. Firma to di muna luju-luju mah dia mau paksa mo ta. Mamu asaro mahami doakan tulangmu makuti boraspir. Ya beraja nami. Dia mau apa nami? La Roma hami patudu Allah sirwa nami mari de boraspir ni utini nata. Beda mang mah kodang mang. Firma to di muna luju-luju mah dia mau parsa mo ta. Marga dobir di pasahat muna to hamisan hunna marga si hobi. Mau lihat di hamuna raja nami. Asam kia matok par dobir na pinasa munai. Asa to kimat to harap tubu bir harap piringi. Di hamisan hunna bona suhu nami. Dohon nami sob hatan si dua. Asar yang nomor hal ko mana gajah
bersiap mahamuna raja nami asaro hami labra potok kamu na salu na raja di hula-hula nami lau pasahaton so membuat tio paso bungos ni hamu na salu na raja di hula-hula nami. Ido benabutar pasa nami raja nami lasmar hola raja isal hubna mar hindai mara dari nami sonatan situa tua asa sidit masih kompang ulang pangarahuna moro songoni benabutar pasa nami toh salu raja dulu nami tuh di bata bapak sekolah dihita kurang pasu bang tu dia mu malaka saya tu si mau dapat parsaulian matutu raja nami bakot naman halto dia kata di robean horas kami nama jalo siya songoni hamu nama ngalean matutu jadi yang memburu nak ngaro hamu madabutok kami pe sian raja hula-hula muna doa katulang muna la roma kami lau pasahaton ang kasilasiro namin to tarumobi to beredo.
dia akan selesai rohan dari pasal kami saya kurang mati nami dohon nai masuk hatan si tua asal yang nomor satu na negara di Robian horas kami selhuna yang nak kong nama jaro pohon pinasanya terjadi berbeda dengan kamu ulah nami tahun 20 baik kepanuatan baik dang memagodang studio las padung mati godang hasrat dengan saulaon Bapak Kepala Sekolah nami. Ison adong si buanon nami naso sadia donyan alai om mana boy kapatu pahami. Saya di Hapna 2 pengantin. Selamat ma menempuh hidup baru dan selamat ma saya sehat-sehat ma, tumi rumah, saya dapotan, nanti nodomi roha. Olah nima di pesahatu kita sadarion, pasal petani ma menabai kudongan saya. Terima kasih, kemudian doke hasil atau kita ganung masa besar. Di sok kami Pak Rosian dengan SD 118-200 Bolok 2 5 naro naik ikut turut bersuka cita di acara di Bapak Ima Pangolion nilai ini saya mak ulonon lancar satu neng saya nak yang nalo tong tuni bata setep bama di hamuna tok kajuluan nyari las miroha antara atasan dohok bawahan ate setu sadara ma hamuna salhukna na mangula di pemerintah ni negara tahun jadi salani dohon nai ma to hamuna hata ni situa-tua asara nama hal temen negara dan di Robian horas saya mencal perbun di tangam muna maribakan di pasar di bata hamuna salhukna manami dohoknya nami lasma rohamuna pasal tapunan doroponga saluhna nasian si kupar. Dan kamu aku yang na labok-labok itu kamu asal buat kami borekir
Tuh, kerajaan yang